Witam Was, Rostomili. E, Wiecie co, każda rzecz, każdy język, czy to jest język małej społeczności, czy tym językiem mówi kupa ludzi, to każdy język ma swoje rozmówki. Bo jak jedziecie za granicę, a tam się mówi baj po francusku, albo po niemiecku, albo po angielsku, a ktoś nie zna tego języka, tej rzeczy, to musi mieć, aspoň kiedyś tak bywało, że miał w kapsie edycki taką małą książeczkę, a w niej były wypisane wszystkie takie zwroty, wszystkie takie zdania, co by kto miał wiedzieć, jak chciał kansi iść, o coś się spytać, a tak dalej. I o Rostomili myślę, że każdy letnikosz albo lufciosz, Rostomańcie mówią na turystę, albo ten, kiedy przywandruje na cieszyńską ziemię, a nie poradzi rządzić po naszemu, to by sobie miał wydrukować i schować do kapsy takowne rozmówki, co ja ich wam za chwilę rzeknę. Tuż zaczynamy. Co by miało być w tych rozmówkach polsko-cieszyńskich? No najprzód, dzień dobry, no to rzekniemy witam. Jak ci na imię? To by było jako masz na miano. Dali, ile masz lat? Wiela ci je, albo wiela masz roków, albo jak stary żeś je. Gdzie teraz jestem? Kajżech terazy je. Gdzie znajduje się dworzec kolejowy? Kaj je Bahnhof. Gdzie znajdę ubikację? Kaj je Haziel. Gdzie znajduje się sklep spożywczy? Kaje jaki magazyn z jodłem. Jak dojdę do wzgórza zamkowego? Jako dąść do kopca ze zumkiem. Gdzie jest stacja kolejowa? Kany je stacjon. Dokąd prowadzi ta cesta? Kaj kludzi ta cesta. Dokąd prowadzi ta ścieżka? Kaj kludzi ten chodnik. Gdzie prowadzi ta ulica? Kaj kludzi ta chulica. Czy dojadę tą drogą do Jabłonkowa? Idzie tą cestą dojechać ku Jabłonkowu? Która jest godzina? Wiele je godzin. Którędy dojść do kościoła ewangelickiego? Kieryndy dąść do ewangelickiego kościoła. Albo kieryndy idzie dąść do wanielickiego kościoła. Co to jest za budowa tam w oddali? Co to jest za chałupa tam Hanej? Gdzie można coś zjeść i wypić? Kaj mają dobre jodło a pici? Ile kilometrów jest Cieszyna do Wisły? Jak daleko jest Cieszyna do Wiseł? Czy w czeskim Cieszynie dogadam się po polsku? Dorządzę się po polsku w czeskim Cieszynie? Ile to kosztuje? Wiela to stoi. Albo wiela za to chcecie. Jaką mi pan może polecić zupę? Jaki tutaj mocie dobre polywki? Jaka dzisiaj będzie pogoda? Jaki dzisiaj będzie czas? Gdzie jest knajpa z dobrym piwem? Kany arynda, co w niej mają dobre piwo? Gdzie jest sklep z pamiątkami? Kaje magazyn z wiecami Stella? Gdzie kupię cieszyńskie kanapki? Kaj idzie dostać cieszyńskie kanapki z harynkami? Gdzie mogę przekroczyć granicę? Kaj idzie przeleść na zachodni brzeg Olzy? Gdzie znajduje się gminne centrum informacji? Kaj je to centrum, kany mi rzekną informacje o gminie. Przejadę tutaj samochodem, wjadę tutaj autem, przejadę tutaj na rowerze, wjadę tutaj na kole. Czy mogę tutaj wejść? Mogę tutaj wleźć? Czy mogę tutaj postawić samochód? Mogę tutaj jechać auto? Gdzie tu w Karwinie jest ta stara kopalnia? Kaj tutaj w Karwinie jest ta starusno szachta? Gdzie znajduje się Muzeum Cieszyńskie? Kaje Muzeum Cieszyńskiej Ziemi? Czy mówi pan lokalnym językiem? Poradzicie rządzić po naszemu? Widzę, że ma pan torbę. Czy zmierza pan na targ? A jeśli tak, to czy może mi pan tam zaprowadzić? Paniczko, widzę, że macie taszkę. Jeśli idziecie na torg, to pyty zakludźcie mnie tam. Jak dostanę się na drogę główną?
jako się dostanę na cesarską cestę. Coś ich jeszcze Rostomili by tutaj szło dopisać, dodać. Ja sobie myślę, że to są takie najbardziej podstawowe, najczęściej używane zdania. Ja sobie myślę, że taki rozmówki polsko-cieszyński na jednej kartce by szło wydrukować, a rozdawać letnikorzom, co by wiedzieli, że tutaj na cieszyńskiej ziemi mamy naszą rzecz, nasz taki lokalny język. Dziękuję Rostomili, żeście mnie posłuchali. Pyty, subskrybujcie mój kanał. Macie takie dwa obrazki. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, na który was pozywam, można się wam spodoba. Miejcie się pięknie, do następnego razu.